Jadi mau lihat teman di dalam dongat tubuh dungados rohatta. Idus ni rohatta isa nabo matok soni dok na dua-dua. Borasa bersabura borasi bertor di nabi adi pinggap basu. Ala dus rohatta sauturan jelas satahi nama marang dapat mahida togok aka pasu-pasu. Baris-baris migaja di lura pangaluan. Molo marsura mata raja daw inata suri pada daikot duluan. Molo diuluan suksuk atau aka pasamotan. Marpanuk kumahami kuranya dong asaudanan. Molo madur sel na dua-dua atau pasangan matua raja si dua dato. Jadi nama sadi hami di bagai sadi borgino. Lima dunong molo morting do sel ama sia tonga-tongan belas nami. Buha raja dong asauda nama sadi dua kau. Serabe manis do satu kota manang pola namisi do bodi mahami. Mulai tema di suku-suku nehamo bona suton marga sirega. Jari molo di hutan anyon di tano perserakonon. Dang adong na sada gabi baku. Dang nadong gabi baku sada kesimpulan. Dos neroado ay gudang tuet laut dos neroado akasiben nasau. Alay mamereng aka partikia. Asa sirabe manisima langsung adarok kamu maka naneng silota ima di parsari matoni na totota sirega. Sido putih man. Mau lihat ma dia muraja dong asautan nami. Jadi sirabe manisima tapa tupati amang raja. Mau lihat. Jadi siang kami bonan yang sugutun takas do bawon nami songar dua singkat mina dua-dua. Iya na dua-dua nang postang nitongan ibagas ima namar goar hasi holan sregar manang opu nisi Rafael Duli Tumada mangon 20 Maret 1957 Jala Marujungolu 20 Sia April 2027 tahun Marha sohotam ma damangon dohot dari nang nami nahinan tanggal 27 Juli 1920 jadi marumur ma damangon 70 tahun jadi mau lihat mari Tuhan di bahasa-bahasa harus dibatalo ima yanak kona kopat sada may bawa tulu may buru anak nasasadaon dang marhasuhotan dobe iya buru nami nunga marhasuhotan tu anak niamang buru nami marga 5 juta iyo bet terguar damangon opu nisi Rafael Dodi iya buru nami daduai dang harus ibat dobe asimarwani Tuhan dibudian di dalam mangon itor roya seroka itor gila jadi amang raja enak sore pada takas do kami mangido mangilik tua do puan ni raja dong asautan nami lumbobi matulang nami do raja ni hula-hula nami saluhut nama kita nama rolong ni ruwani son di sakkabi rohanam iya ulaw maksud na law patu kauta ulaw saribatua ma raja nami imajo tersingot di gor di ulaw maksud walap sama ma turajan dongan sabuta turoy hamu hamema Moga tema di hamu bona suton marga sidegar di buah-buah muna naneng si patu pota manang si rota ima di partuani amang nang bostang di bagas jauh namar sangat namar tua ima guarni ulon sari matua jala memang ido tikosna molo siap kami dong puta song nedok isi tua tinali inna hawa durung botar kota-kotana sadana sadaburu do namar dong puta nang pe asing-asing margana molo siap kami sidok boti masih tulung bina-bina dingkang mahami guarni lonta sogot sari matua ibe pataka sauma torong ni tulang do ula-ula do aka saluna sidok boti mami mau lihat ma raja donga sauda ditulubi hamu pangidon nami jadi upasahat matu raja ya deh tulang nami pardiri mau lihat ma di pungwata tulung na di kapami hamu pangurun nami marga Siregar molo hami dian perdede iut na linggat do hami ane pat pamu bahan pe mangiut do tuji jadi bere nami na to patope sengki ma di pas-pas Tuhan tau sahana usahata dapotan duli na sida sokoni nang ibe bere nami na dua nai dapotan roka todi jadi sokoni ma dian hami perdede mau lihat matulang nuaing upasat mabartikero tu raja nubule nami raja inadia turoy hamu hami amang
Jadi melatih mahadita melatih mahadita atas suruna dihita margadalia aso talusi jodohnya angurta suak sori mau tungarung isur poparni opunami oputa binu si malango saing do si permata asa isuk tidak jadi gak bicara horas suak sori terluai ma poparni parna mularung dari tahun jadi melatih ma jala horas jadi melatih ma amang guru dibangi dua muna ay to hori ilo akna tutu na juro ngolo untuk eme rusang dawa ulon ni bere ulon ni hula soni ma boleh jan hami angguru yo bicara horas ma mau lihat ma raja nami waik pe bina saat matu bona tulang nami putar-putar do bulto gak bicara horas bona nyari jadi mau lihat ma kita saluhuna bunga diuli hamu pangiduan nami dia buat di laut dari hari masuk na laut pada bawon pulau sari madu jadi no IP amang donga sauda boha ubadar man Gede jadi alamuna kita sepakati buat di laut sari madua atau roktauma aha naning sifat kota di laut sari madua sudah putih mana mau lihat mari Tuhan mau lihat mari kita saluhuna idus ni rohanami bonanya suhudon ia marsogot tepat pukul 10 wib pamasukong madamangot tujabu-jabu na sopirukan di tanganna duk sidung di pamasuk kami hujur kami ma tulang nami dohot hula-hula nami dohot raja donga sauda dinalaho mamereng atus ne papiakna duk sidung hujur kami ma pangula ni huria HKBP Teladan laos hamuma perjolo mamuka ulaoni jala di ulaon duk sidung dibuka bangulan di huria taudu di mamuse ulaon parmo poon imana di dohotan ni tulang nami sima sileon sabot tudamang nombos kami tongan ibang duk sidung ni upasat kami ma tu raja di hula-hula nami nadeyak ima dinalaho pasahaton hata nauli hata nadengkan tuhami yana komu tuksidungi upasa kami mapartikian dinalaho manauli hami tu raja di dongan sahutan nami tuksidungi mar dosnir tahima hula tulang dot hula-hula nalaho papon hata nauli hata nadengkan tuksidung wapu hami atau nauli nada dengan mangido sangat memahami tutulang nami do ula-ula nami dinalau patu pahon tangiang panipuli di ulaon parmoponi jadi duksidung ulau parmoponi upake hami majo partikiano nalau patu pahon acara keluarga duksidung acara keluarga tauduti mamuse marhuwasi mapai dua disuhun laos sekaligus majaha jujur wolu di damangon tuksidungi tauduti ma pejuun di haroro ni tulang nami raja iparti laos mangido kami do sangap dina rohamu pasahatkon adat tuhami pargele muna laos disima hamu anu ubawani kami mangido bagil ima nalaho pasaton piso nagajak suwaksoni ng tuhula-hula naming raja na dia laos di haroro muna iman no pasaat ada tuhami laos isiman no kamu raja nami hubaw ni kami marhite daw siho duksilungi taudu di mamuse tu haroro ni bona tulang bona niari tulang rorobot saat tu hula-hula namar hahamarang tepat pukul sada siang tepat upama marsi pangano dina marsi pangano non tekas jala elik roh nami mangido tu raja donga sauta nami SPM Puhuma asa hamuma mangaturkon dinalaho patuso parmanganota duksidungi upangido matu pangulan ni Huria HKBP Teladan ima dinalaho patubahon tangiang sipul mangan
Tuksidunya mang raja inak sori pada upake hawi maju partikian. Iman nalau macalo pangurupion manang tupak. Tuksidungi atik adong kepe. Uduran ni hula-hula do tulang naso haru atus nerobe dia ka pajuwon. Tauduti mamuse dia ka pajuwoni. Tuksidungi merdalam ma rangkaian acara Kobar tunau di gurito kami non di Harotas. Tuksidungi tepat pukul 4. Pasahatong mapartikian itu pangulan ni Huria HKBP Teladan. Alay mangido mangilik kami tu tulang dot hula-hula nami. Adorak sota pasahat ulau ni tu pangulan ni Huria dos marohamuna raja nami lau pahapuan hata dauli hata nadenggan. Ima tersingot tu rangkaian acara nalau patu-patu masuk. Amang raja inak sori pada tersingot tu ulos. Dipangido rohan nami mangilik molo ulos siat tulang nami dohot hula-hula nami dak kabatasan nami. Di luar ni masuk matu bona tulang bona nyari tulang rubut satu hula-hula namara-marani mangilik kami dipangido rohan nami tulu lebar ma amang raja inak sori pada. Ima tersingot tu ulos. Tersingot tu perjabaran mati. Amang raja inak sori pada mada bujar tu napopot dan dida mata alai dida roha. Saya diluluan dunia tadok alai nada dapot dagan. Tolak ni pamangat dunia madok alai dak suk pebahenan di tangan. Iya buan ni damangon biar marsugut mangilik kami namar miak-miak do kerajaan ini. Jala tarsono makonsep tarsingot tu habeakan ni perjebaran. Molo tu tulang nami rajai pasaton nami ma sian odolan. Molo tu hula-hula nami pasaton nami ma sian osang. Molo tu bona tulang nami pasaton nami ma namar mini persiam. Bona niari tulang robot hula-hula na maramarangi pasaton nami ma sian rusuk. Dari tu kita namar dongat tu sian panaboli ma. Tu raja dongat sautan nami dohot. Tu raja dongat sautan nami estepum na pasaton nami ma sian panaboli dohot soy nabulun. Suak itu STM Khobar Balo Okumene pasahaton nami ma sia soy satonga. Tu pariban pasahaton nami ma sian Jember Nagok. Tu pangulan ni Huria pasahaton nami ma soy dohot Jember Nagok. Tu si matuan ni boru tubuh bere pasahaton nami ma panahui manang namar sambulan ulu parkapirang asa harutakas tuang kapunguan pasahaton nami ma sian Jabar Nagok. Ima tarsingot tu perjabaron jala damangos watono maon di PPU Batang Kuis. Jadi tarsongoni major na boy upadar walaf sanga ma perjulu ma turaja dongat sauta. Jadi mulai tema siap kami dongat kuta nunga mate jojor jalan menor debek kamu ris songon nama dapur jojor songon nama suan nunga di buka hamu naking dohot imana apa masuk tu jauh-jauh nasoni buka tangan na jam 10 tepat aja. Mantap kamu partikian.